So we've talked about the language of talking to others who don't know Jesus, También hablamos del idioma que se tiene que hablar a la gente que no conoce a Jesús. and the language of talking to those who do know Jesus. Y también hablamos del idioma de las personas que sí conocen de Jesús. What is left? ¿Qué es lo que falta, hermanos? The language of our own hearts. Nuestro propio lenguaje. Do you know, within cultures, if a culture has something that is unique or special within the culture, there's a lot of language that surrounds that one specific Si thing. si la cultura es única, hay muchos idiomas que puede ir alrededor de esa cultura específica. Now, I've heard this about Eskimos. He escuchado esto de los esquimos. They have many words that mean snow, Que ellos tienen muchas palabras que simplemente significan nieve. because snow is central to their culture. Porque la nieve es algo central para esa cultura. They have a word that means falling snow, Ellos tienen una palabra de nieve que cae, a word that means snow on the ground, una palabra nieve en el piso, a word that means fluffy snow, una palabra de qué bonita nieve, a word that means wet snow, un nieve mojada. a word that means snowflake, Hay muchas palabras, una bolita de nieve, a word that means looks like it's going to snow. otra palabra que parece que va a You get nevar. the idea. Tú tienes la idea, Because it's central to their culture. porque eso de la nieve es lo central de la cultura de ellos. What is central to the culture of humanity? ¿Cuál es lo central para la cultura de la humanidad? Well, the Bible would say what's central to our culture is sin. Se diría en la Biblia o en nuestra cultura que lo central es el It is pecado. that which we all share in common. Es algo que todos compartimos juntos, el pecado. In fact, Paul says in Romans chapter 3, he begins this, and a lot of us know this, that there is no one who is righteous. Y Pablo dice que no hay nadie quien es justo o perfecto. And he goes on to say, their throat is an open grave. They use their tongues to deceive. The venom of asp, which is a snake, I'm assuming, is under their lips. Their mouth is full of curses and bitterness. Y él dice, su garganta es un sepulcro abierto, de su lengua salen engaños, veneno de víbora hay en sus labios, llena está su boca de maldiciones y de amargura. So in the same way that the Bible says all of us have an issue of sin, Y de la misma manera que la Biblia dice que todos tenemos un problema de pecado, so we also all share in this common problem of the tongue, pero también dice que todos tenemos este problema de la lengua, that there is poison in our mouth, que dice que tenemos veneno en nuestra boca, full of curses and bitterness. llena de maldiciones y cosas negativas. Now let me pause here, because a lot of times in the church we think, oh, cursing, that means saying bad words. Déjame aclarar, a veces cuando decimos cosas malas, pensamos que son malas palabras. And I would say it can include that, but that's really not the intent. Se puede incluir malas palabras, pero no estamos hablando de esas malas palabras. That word curses means to actually speak a prayer to heaven. Y lo que dice ahí es simplemente hablar una manera de hablar al cielo. It's saying, almost saying something to God against or in opposition to someone else. So, es hablar a Dios en la oposición o decir algo como una maldición prácticamente. So it's not just saying bad words. No es hablar malas palabras, es maldición, It's maldecir. actually declaring bad things against somebody else. Es literalmente declarando maldición a otras personas. In fact, the Ten Commandments, there's one that says, you shall not lie. Uno de los Don't correct me yet. Go ahead. Hay uno de los 10 mandamientos dice, no mentirás. And as Wayne has appropriately said, it's actually to bear false witness. Y lo que dice el hermano Wen es prácticamente es no hacer cosas falsas o testigos falsos. The idea is that we're not saying false things to get other people in trouble. La idea principal es no decir cosas falsas a las personas. That does not mean it's okay for us to lie, Eso no significa que tenemos un ticket para mentir, but the intent is deceiving others or causing others to get in trouble. pero la intención es mentir y engañar a las personas. This issue is so central to us that the Bible uses many words to describe deceiving. Este problema es un problema tan
tan grande que la Biblia dice de la parte de engañar y maldecir. Now, we don't have enough time to go through all of these, but let me just mention a few. No tenemos el tiempo suficiente para hablar de todas esas cosas malas, pero vamos a hablar de algunas. There's dalos, El dolos, which means to deceive or like you're baiting someone. que significa como más o menos atraer a alguien mediante de engaños. It could be actually speaking true words, Puede ser hablar cosas verdaderas, but in a way in order to get them in trouble. pero de una manera de ponerlos a ellos en problemas, de engañarlos y meterlos en problemas. There's a word that means to lead somebody astray, Hay una palabra que también significa desviar del a camino. word that means to thoroughly, completely deceive someone. Hay otra palabra también que significa engañar completamente a alguien. There's a word that just means a lie. Hay una palabra que simplemente significa mentira. Here's our pseudo-martyreo, which means to bear false witness. Y aquí tenemos esa palabra difícil de pronunciar, pero significa dar falso testimonio. And then you have the second to the last one, which means to deceive someone by false reasoning. Y la otra que está acá significa engañar mediante razonamientos falsos. And the last one is really interesting. Y la última es muy interesante, To deceive your own mind. que significa engañar a tu propia mente. Has anyone ever been tempted and in the midst of that temptation you reason why it would be a good idea to do that? ¿Alguna vez fueron tentados y en medio de esa tentación se dieron cuenta que no era una buena idea hacerlo o era mala idea hacerlo? Are you all with me? ¿Están conmigo, Am I the iglesia? only one who does that? ¿Es el único que a mí me pasa? No, it's so easy when you're tempted to start thinking to yourself, here's a good reason why I should follow that temptation. Cuando tú estás siendo tentado, tú empiezas a pensar, dice, aquí están las cosas buenas si yo caigo en esa tentación. And we are literally deceiving our own mind. Y literalmente estamos engañando nuestra propia mente. It is central to our humanity. Es algo céntrico de nuestra humanidad. And so the Bible gives a bunch of words to describe this issue of deception. La palabra tiene muchas palabras que significa decepción o mentira o falsedad. So Satan, Satanás, you remember when he deceived Eve? ¿se acuerdan cuando engañó a Eva? He spoke to her words that were mostly true, Él le dijo a ella para engañarle palabras que mayormente eran verdaderas, but not completely true. pero no era toda la verdad completa. He spoke to her words to get her to take her focus off of God and to look at other things. Le dijo palabras a Eva para que se desenfoque de Dios y pueda caer en la tentación. That's why he gets the name Satan, Por eso él tiene ese nombre de Satanás, which means slanderer or deceiver. que significa el que engaña, el que traiciona. He is the false accuser. Él es el falso acusador. Revelation chapter 12 calls him the deceiver. En Apocalipsis le llaman el que miente. Jesus says in John chapter 8 that lying is his native language. Y Jesús dice que la mentira del diablo es su idioma principal. The devil has a heart language, El diablo tiene un lenguaje de mentiras and it's lying, y es mentir todo el tiempo. it's deceiving. Es engañarte. He is the master deceiver. Él es el maestro de mentiras. And then you start to realize why the Bible says so much about our own deception. Y empiezas a darte cuenta por qué la Biblia habla de tantas mentiras. Because when we speak deceitfully, we are aligning our mouths with the devil. Porque cuando empezamos a hablar mentiras, nos estamos alineando con el idioma principal del diablo. When we lie, when we deceive, we join in agreement with Satan. Cuando mentimos y engañamos, nos estamos volviendo del mismo equipo del diablo. This is why Jesus says in Matthew chapter 12, he says, I tell you, on the day of judgment, people, this is such a scary verse. Este versículo es muy fuerte. People will give account for every careless word they speak. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. Pero yo les digo que en el día del juicio todos tendrán que dar cuenta de toda palabra ociosa que hayan pronunciado, hermanos, porque por tus palabras se te declarará inocente y por tus palabras se te condenará. Yikes! ¡Auch!
Ay, ay, ay. And not just intentional words, No solamente esas palabras intencionales, careless words. las palabras también que lo hiciste sin Words intención. that I have said without even thinking about it. Cosas que lo has dicho tal vez sin pensar. I'm going to stand before God and be judged on that. Dios me va a juzgar por todas esas palabras. I'm in huge trouble Estoy en un problema gravísimo. because I've got a lot of careless words. Porque yo digo cosas sin sentir muchas veces. I wonder how many times in my life have I cursed someone? Si yo me estoy pensando en este mismo momento, ¿cuántas palabras he dicho toda mi vida sin darme cuenta? Y a veces hablando mal. I'm looking across the room. There's no one little child, but she's too young to understand. Veo toda la iglesia y solamente veo una bebé hermosa, pero no entiende. There are a couple swear words for me that I can't stand hearing. Hay palabras específicas, para mí específicamente, que realmente no las puedo decir, no me gusta. So I need us all to be adults here for a moment. Y quiero que sean adultos y maduros en este momento. Everybody okay? Parece que las va a decir. You're like, I'm more ready now than I've ever been, Pastor. Nunca he ido a una iglesia que vayan a decir algo tan fuerte. Dios nos ayude, Dios nos ayude. I would rather hear somebody say the F word all day long. Prefiero que una palabra diga la palabra con P o mala palabra que otra cosa. Than to hear somebody say Jesus Christ as an expression of cursing. Que alguien lo diga, él no use el nombre de Dios, Jesucristo, de una forma negativa. It's like the little boy who took the dictionary to his teacher and said, I found a swear word in here. Como un niño vino a su maestra y dijo, maestra, encontré una palabra mala. It's right here, Jesus Christ. Y mira, la palabra dice Jesucristo. Que en el let me explain. Oh, really quick, please. okay. Go ahead. Que en el contexto de inglés decir eso lo usan de una mala palabra. Nuestra cultura no suena tan malo, pero en el contexto de inglés decir Jesucristo es una mala, lo dicen de una mala palabra, de una mala forma. Go ahead, Pastor. I agree. Yeah. I would rather hear somebody using vulgarity Y prefiero que alguien diga palabras vulgares, than for somebody to say, God damn that, para que alguien use, en vez de que un hombre maldiga el nombre de Dios, or God damn her. o que maldito sea Dios o maldito sea ella. Whoa. Talk about careless words. Hablando de palabras que a veces uno no se da cuenta. Do you hear what we're saying? Están escuchando lo que estamos queriendo compartir. God damn that. Dios maldiga a esa persona. God condemn that. Que Dios la condene o lo condene. These are careless curses that we speak. Son a veces palabras que lo decimos sin darnos cuenta. My heart melts when I hear people say that. Mi corazón se entristece cuando escucho a la gente decir eso. I would rather hear the F word all day long Prefiero que digan otras malas palabras en vez de que usen el nombre de Dios para maldecir. than to hear those two words. Y escuchar esas palabras de maldición y usando el nombre de Dios. You see, friends, it's so natural for us in our humanity to speak words that are full of poison. Y para nosotros es algo natural hablar palabras que a veces no nos damos cuenta la profundidad que tiene. And Jesus says, you're going to stand before him one day and give account for all of that. Y Jesús dice, algún día tú estarás enfrente del juicio y tendrás que dar cuentas por todo lo que has dicho. Because our mouth is connected to our heart. Porque mucho lo que decimos viene del corazón. It's not about the words specifically. No es acerca de las palabras en sí. It's about the condition of the heart that causes those words to come out. Es de dónde vienen esas palabras que sale del corazón, la intención. You see, the problem is a heart issue. El problema principal es el corazón. ¿Con qué intención lo dijiste? Jesus says that what comes out of a person comes from the overflow of the heart. Jesús dice de lo que la gente dice es lo que tiene en el corazón. What comes from the mouth generates from the heart. Lo que sale de la boca es porque se fue generado dentro del corazón. Jeremiah says the heart is deceitful above all things. Y Jeremías dice que el corazón es engañoso. Why is it so easy to speak deception to people? ¿Por qué es tan fácil hablar cosas malas o
falsas because the heart is deceptive. porque nuestro corazón es engañoso. So we're in trouble. Entonces, la verdad, estamos en muchos problemas. James says it like this: if anyone does not stumble in what he says, he is a perfect person, able also to control his whole body. Santiago dice, si alguien nunca falla en lo que dice, es una persona perfecta, capaz también de dominar todo su cuerpo. That's amazing. Eso es fantástico. If I can control this thing, Si puedo controlar esto, then I should be able to control all of my life. entonces puedo controlar toda mi vida. But James says just a few verses later, but the problem is no human can tame the tongue. It is a restless evil full of deadly poison. Pero Santiago también dice en el siguiente verso, pero nadie puede domar la lengua. Es un mal irrefrenable lleno de veneno mortal. That's a problem. Eso es un problema grande. We can't tame our tongue, No podemos domar nuestra lengua. no matter how hard we try, No importa cuánto te esfuerces en domarla. because our tongue is connected to our heart. Porque nuestra lengua está conectada con nuestro And corazón. the heart is deceptive. Y nuestro corazón es engañoso. And so it's so easy to speak lies and deceptions to people. Entonces es muy fácil hablar mentiras a la gente. Easy to even deceive ourselves. Y lo más fácil es engañarnos a nosotros mismos. And we will stand before the Lord giving account for all those careless words. Y vamos a estar frente de Dios algún día dando cuentas en todo lo que hemos dicho. Anybody feeling bad yet? ¿Alguien se siente mal? Yeah, me too. Yo me siento peor. This is why the psalmist in Psalm 120 says, "Deliver me, O Lord, from lying lips, from a deceitful tongue." Por eso en Salmos tenemos, Señor, líbrame de los labios mentirosos y de la lengua engañosa. I've got good news, church. Pero tengo buenas noticias, iglesia. None of us can tame our deceitful tongue, Nadie puede domar esta lengua que es engañosa. but the Lord has the power to deliver us from it. Pero Dios tiene el poder de librarnos y ayudarnos y perdonarnos. That if He has the power to deliver us from it, Si Él tiene el poder de librarnos de eso, then He has the power to answer for it when we stand before Him. y tiene el poder Él de dar cuentas por nosotros cuando estemos en su presencia. And in that day He will say, "I do not condemn you or judge you for all the careless words, Y ese día Él dirá, yo no te condeno por todo lo que has dicho, because you have been delivered from it." porque Él te dirá, porque has sido librado y perdonado de eso. That's good news. Eso son buenas noticias. Listen, this does not give us permission to deceive people. Ahora, hermanos, esto no te da un permiso para ir a engañar a la gente. Dios ya me perdonó. It doesn't give us permission to lie and to try to trick people. Eso no nos da un permiso para mentir y engañar a la gente. It doesn't give us permission to tell people things about ourselves that are not true. Y eso no nos da un permiso de hablar a la gente cosas de nosotros que sabemos que no es verdad. We have the ability to deceive others. Tenemos la habilidad de engañar a otros. This is what the Bible says. Y esto es lo que la Biblia dice. Jeremiah 9:8, right? The tongue is a deadly arrow. It speaks deceitfully. With his mouth, each speaks peace to his neighbor, but in his heart he plans an ambush for him. Su lengua es una flecha mortífera. Su boca solo sabe engañar. Hablan cordialmente con su amigo, mientras en su interior le tienden una trampa. Notice that it's not just the words that we say. Mira, no solamente son las palabras que decimos, It's the condition of the heart. es la condición del corazón. That's why the Bible also says flattery is deception. Por eso también la Biblia dice que decir cosas bonitas pero no son verdades es mal. How easy it is to tell somebody all the things that you think they want to hear. Qué tan fácil es decir cosas bonitas a la gente que no quieres decirles pero las dices. All the while in your heart you're like, I hate you. Les dices cosas bonitas pero en tu corazón, oh desgraciada. I hope you die soon. Oh, hermana, buenos días, ojalá que se muera. No, you're all like, I never think that. Oh, todos dicen, oh no, yo nunca, yo no. Yes, you do. Si alguna vez hiciste eso, hablaste bien y en tu corazón see, tenías otro. the kind words we say, if our heart is not genuine, then what we're saying is deceptive. Entonces lo que significa, aunque hayas dicho cosas bonitas, pero tu corazón realmente no lo sentía, eso es una We mentira. are literally deceiving people into thinking we're nice, Y estamos mintiendo, engañando a la gente, haciéndoles pensar que somos buenas personas. when in reality we're not.
Y en realidad no somos tan buenas personas. You know, you're like, if you knew what I actually thought about you, Si tú dices, si alguna vez me preguntas lo que realmente pienso de ti, that just might be the two of us. maybe just the two of us, yeah. Probably. Tal vez solamente él y yo, ustedes son santos, perfectos. There's also deceiving yourself. También otro es engañar a ti mismo. This is fun. Esto sí es divertido. The Bible says if you are that we are to be doers of the word, not hearers only. Acá dice que no se condenen solo con oír la palabra. Otherwise, we deceive ourselves. Otra cosa, nos engañaríamos a nosotros mismos. The intent is not just to listen to God's word, Esto no solamente es escuchar la palabra de Dios, it's actually to live it. es escuchar, aprender y hacerlo y vivirlo. If anyone thinks that he is religious and does not bridle his tongue, Si alguien se cree religioso pero no le pone freno a su lengua, the Bible says then you're deceiving yourself. la palabra dice que te estás engañando a ti Your mismo. religion is worthless. Tu religión no sirve para nada. Woo, we need to hear this, church. Eso es lo que tienen que escuchar, If you're iglesia. going to church every Sunday, Si tú vas a la iglesia todos los domingos, you just are a faithful Christian, tú te crees un cristiano fiel, but you say, listen, again, let's be adults. You say whatever in the hell you want to say, pero dices cosas malas y vulgares, lo que se te dé la gana decir, your junk is worthless. todo eso tú es una basura, no sirve para nada. You are deceiving yourself. Te estás mintiendo a ti mismo. If we say we have no sin, Si decimos que no tenemos pecado, we deceive ourselves. nos estamos mintiendo a nosotros mismos. If we live in a place, if somebody says, what are you struggling with? Where are you battling in life? Si alguien te pregunta a ti en qué es lo que estás tropezando, cuál es tu batalla en la vida, And your answer is always, I have no problems. y tu respuesta es, no, yo no tengo ninguna batalla, estoy bien. You're not being honest. No estás siendo honesto al 100. You're trying to deceive that person, Tú estás tratando de engañar a esa persona and you're deceiving yourself. y te estás engañando a ti mismo. If anyone among you thinks that he is wise in this age, Si alguno de ustedes se cree sabio según las normas de esta época, you think you know all the things about life and the ways of how things are, you're deceiving yourself. y tú crees que te lo sabes todo, has vivido todo, te estás engañando a ti mismo. This is an issue of pride. Esto es un problema con el orgullo. If you think you're all that, Si tú te crees que te la sabes todo, you're deceiving yourself te estás engañando a ti mismo, because you're not all that. porque no te la sabes todo. Amen? Amén. I know that's so mean, Amén. but it's true. Sé que suena malo, pero es la verdad. But the Lord rescues us. Pero Dios nos rescata. Isn't this beautiful? Remember, it's the heart and the mouth that are connected. Mira, esto es bonito porque es el corazón y la boca que están conectados. And what does the Bible say about entering into salvation? ¿Y qué dice la Biblia cuando entramos a salvación? Oh, I missed that one. We can deceive God. Not really deceive him, but we can lie to him. So just be aware of that. Me salté de engañar a Dios, pero ¿sabes qué es engañar a Dios? Romans 10. If you confess with your mouth that Jesus is the Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Que iglesia, si confiesas con tu que Jesús es el Señor y crees en tu Corazón. que Dios lo levantó de entre los muertos, serás salvo. My friend, salvation includes the mouth and the heart. Hermano, la salvación incluye el corazón y la lengua. It is the undoing of what is culturally norm in our lives. Es algo que está borrando todo lo que lo culturalmente pertenece a nuestra vida. Sin and deception is at the root of our humanity. El pecado y el engaño están en la raíz de nuestra humanidad. And to enter into faith, Pero entrar en fe to be saved, para ser salvos is to take that root of humanity es borrar y quitar esa raíz de la humanidad and turn it over to Jesus. y dárselo y entregárselo a Jesús. My heart Mi corazón and my mouth y mi lengua declares he is the Lord. declara que Él es Dios. He has been raised from the dead. Él ha resucitado. You see, it changes the heart, Y mira, eso cambia nuestro corazón which directs the mouth. y eso cambia nuestro lenguaje o nuestra boca. Amen. Amén. Peter says then, so put away all deceit. Abandonando todo engaño. Like newborn infants, long for the pure spiritual milk that by it you may grow up into salvation. Deseen con ansias la leche espiritual pura,
como niños recién nacidos, así por medio de ella crecerán en su salvación. Remember the one word that meant to bait a hook, to deceive? It was the Greek word dalos. ¿Se acuerdan la palabra dolos, que es como una trampa? Peter says, put away all dalos. Pedro dice, pon y abandona toda trampa. And then he says, like newborn infants, long for the adalos. Y como niños recién nacidos, busquen el adolos. When you put an A in front of a word in Greek, it makes it the opposite. Cuando tú pones la letra A enfrente de otra palabra, cambia al opuesto. Spanish and English, we do this. En español y en inglés hacemos eso. Typical, Típico, atypical. antípico, Moral, mortal o moral, amoral. inmoral. They're the opposites Son lo opuesto cuando añadimos. because as the A at the beginning changes it. Cambia cuando añadimos una letra al principio. We are to put away all dalos Tenemos que poner todo engaño fuera and long for adalos, y anhelar el adolos, the opposite. que sería lo opuesto del That engaño, which is not deceiving. que significa no engañar. The truth that is not baited. Queremos dejar el engaño y deseamos la verdad. And just a few verses later, Peter says this about Jesus. He committed no sin, neither was dalos, deceit, found in his mouth. Él no cometió ningún pecado, ni hubo engaño o dolos en su boca. My brothers and sisters, when Jesus speaks, he's not baiting a hook for you. Hermanos, cuando Jesús habla, Él no te habla con engaño. In no way is he seeking to deceive you into following him. De ninguna manera Él va a buscar engañarte solamente para seguirlo. He is the God of truth in love, Él es el Dios de la verdad y el amor. pure truth. Una verdad pura. He's not against you, No está contra ti, he's for you. está contigo, para ti. And for anyone who wants to be saved, Y si alguien quiere ser salvo, confess with your mouth, Jesus is the Lord. que confiese con su boca que Jesús es Dios. Believing in your heart that God raised him from the dead, No solo decirlo, es creerlo con el corazón que Él resucitó. and you will be saved. Y serás salvo So that you can live a life that craves adalos, para que tengas una vida que anhela el adolos, pure truth, la pura verdad, truth in love. verdad en amor. Amen. Amén.